Ibikoresho vy'ishure bwa mbere bigizwe n'amakaye 10 buri mwana, bikagirwa n'ikaramu imwe na crayon imwe na boîte mathématicale imwe. Ivyo bikoresho rero bikaba bihawe abana bashika 650 bo muri zone ya Kinama, aho no mu kugira ngo tubegeranye twisunze ama quartier agize zone Kinama, kuko dufise ama quartier 13. Ca mwumva yuko twatoye abana 55 buri quartier. Abo bana nabo nogira ko ndababwira ko ari abana twagiye turaraba amikoro y'abavyeyi babo, tukabona neza ko abo bana batorohewe kuzoronka ivyo bikoresho. Nibo twagiye turisunga kugira ngo turabe yuko boronka ivyo bikoresho. Mugabo kandi abo bana 650 mwumvise baronka ivyo bikoresho, sibo bonyene ayo mikoro make bafise ico kibazo c'amikoro make. Ni benshi cane muri zone, mugabo bivanye n'ivyabaye biraboneka vyatanzwe n'imvukira, noshima no kuvuga n'amazina, ni imvukira zibiri. Hari uwitwa Ambasaderi Barege Jean Bosco n'uwundi yitwa Misago Jean Bosco. Abo bose ni imvukira za zone Kinama. Abo babiri nibo baduteye akamo, baratubwira bati: "Turavye ibibazo tubona vy'amikoro make y'abavyeyi bamwe bamwe ngaho nk'ahantu tuvuka, dushimye yuko natwe twofasha bino bikoresho vy'abana." Bino bikoresho tubishize mu buryo bw'amafaranga biraciye imiliyoni 12 zirenga, kuko twarishikiye turabona ibiciro bigezweho ku isoko, turabona ingene ibikoresho vy'ishure bigurwa. Zone Kinama ifise imvukira nyinshi kandi zirashoboye. Hari n'abandi bari no mu mahanga, hariho n'abari ngaha. Rero mboneho akaryo ko kubatera akamo, bamenye yuko aha ari muhira, amazi arashuha ntiyibagire iwumbeho. Nabo bibuke vya bihe bacika umuntu yagizwe n'uwundi. Aha mu Kinama turazi ingene twahabaye. Rero n'ubu baribuka ko hariho bene wabo, hariho abana babo bagikeneye bwa bufasha natwe twahora dukenera muri iyo myaka, ndetse nabo nyene barimo kuri ico nyene. Ni ukuvuga naho bayaronse, nababwiye ko hariho abandi bakiyakeneye. Ico twe dukora kugira ngo ntiduhave dusanga twihenze kuri aba n'abandi, nkamwe hoboneka izindi mvukira bogira umutima nk'uyu, twebwe turemeye kubika intonde za bano bana baronkejwe n'ibikoresho, kugira ngo nihaboneka uwundi muntu agira uwo mutima, aba baronkejwe ntibaze basubire kuronswa, kugira ngo twanke iyo ngeso mbi mwari muvuze ko yo kuja kuyashora, kuko aba baronse turakeneye n'abandi. Izo ntonde rero turazibika kugira ngo nihaboneka uwundi yitanga, tuzoje turaba abataronse, kugira ngo turabe yuko horonka benshi bashoboka, naho bose batohera, mugabo benshi bashoboka bashobore kuja kw'ishure batagira ikibazo c'ibikoresho.